Хи ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын у алы къӕпхӕнты бюджетты сӕйрагдӕр хӕс. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз радон ӕмбырды. Архайдтой дзы министртӕ, комитетты сӕрдартӕ ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕ. Хицауады сӕрдар куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бюджетмӕ фылдӕр ӕфтиӕгтӕ ӕмбырд кӕныны фӕрцы муниципалитеттӕн фылдӕр бартӕ уыдзӕн федералон программӕты архайынӕн. Уымӕн та ахъаз уыдзӕн хъалонты ифтонгдзинадмӕ уӕлдай цӕстдард. Зӕгъӕм, хаццоны ис зӕххытӕм амалхъом адӕм куыд фидынц, уымӕ. Администрациты сӕргълӕуджытӕ ӕмбырды ныхас кодтой кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны ӕмӕ горӕтты ӕнцонвадат цардыуаджы программӕты куысты тыххӕй. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй ӕппӕт хӕстӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмбӕлгӕ мгъуыдмӕ. Тускъаты Таймураз ма бадомдта бынӕттон хицаудзинады минӕвӕрттӕй фӕззыгон, зымӕгон хъармгӕнӕн системӕты куыстмӕ ноджы фылдӕр ӕргом здахын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъарм ӕнӕрынцойӕ хъуамӕ хӕццӕ кӕна сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, поликлиникӕтӕ, рынчындӕттӕ, спортивон, культурон ӕмӕ социалон ӕххуысы кусӕндӕттӕм.